Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Indonesian ebook before it's gone. Arrive. Sampai. Sampai. Ask. Menanyakan. Menanyakan. Bathe. Berendam. Berendam. Become. Menjadi. Menjadi. Begin. Mulai. Mulai. To believe. Percaya. Percaya. Break. Memecahkan. Memecahkan. Brush. Menyikat. Menyikat. Buy. Membeli. Membeli. Call. Menelepon. Menelepon. Can. Bisa. Bisa. Clean. Membersihkan. Membersihkan. Close. Menutup. Menutup. Come. Datang. Datang. Cook. Memasak. Memasak. Correct. Membetulkan. Membetulkan. Cry. Menangis. Menangis. Cut. Memotong. Memotong. Dance. Menari. Menari. Do. Mengerjakan. Mengerjakan. Draw. Menggambar. Menggambar. Dream. Bermimpi. Bermimpi. Drink. Minum. Minum. Eat. Makan. Makan. Enter. Masuk. Masuk. Erase. Menghapus. Menghapus. Exercise. Berlatih. Berlatih. Exist. Ada. Ada. Explain. Menjelaskan. Menjelaskan. Feel. Merasa. Merasa. Finish. Menyelesaikan. Menyelesaikan. Forget. Lupa. Lupa. Freeze. Membeku. Membeku. Get up. Naik. Naik. Go. Jalan. Jalan. Hear.
mendengar, mendengar, help, menolong, menolong, hold, memegang, memegang, hug, pelukan, pelukan, laugh, menertawakan, menertawakan, learn, belajar, belajar, leave, meninggalkan, meninggalkan, to like, menyukai, menyukai, listen, mendengar, mendengar, live, tinggal, tinggal, look, melihat, melihat, Love. cinta, cinta, make, membuat, membuat, Memorize. hafalkan, hafalkan, miss, tidak mengenai, tidak mengenai, need, memerlukan, memerlukan, open, membuka, membuka, pay, membayar, membayar, Pick up. mengangkat, mengangkat, prepare, Mempersiapkan. Mempersiapkan. pull, menarik, menarik, push, dorong, dorong, rain, hujan, hujan, Read. membaca, membaca, remember, ingat, ingat, rent, sewa, sewa, repeat, mengulangi, mengulangi, Resemble. mirip, mirip, Respect. menghormati, menghormati, Rest. beristirahat, beristirahat, return, mengembalikan, mengembalikan, ride, naik, naik, Say. mengatakan, mengatakan, search, mencari, mencari, See. melihat, melihat, Sell. menjual, menjual, Send. Mengirim. Mengirim.
Serve. Menyajikan. Menyajikan. Shop. Berbelanja. Berbelanja. Sightsee. Pergi melihat-lihat. Pergi melihat-lihat. Sing. Menyanyikan. Menyanyikan. Sleep. Tidur. Tidur. Speak. Berbicara. Berbicara. Stand. Berdiri. Berdiri. Stay. Tinggal. Tinggal. Study. Belajar. Belajar. Sweat. Berkeringat. Berkeringat. Take. Mengambil. Mengambil. Talk. Berbicara. Berbicara. Teach. Mengajar. Mengajar. Text. Mengirim pesan. Mengirim pesan. Thank. Berterima kasih. Berterima kasih. To think. Memikirkan. Memikirkan. Travel. Bepergian. Bepergian. Turn off. Mematikan. Mematikan. Turn on. Menyalakan. Menyalakan. To understand. Mengerti. Mengerti. Use. Memakai. Memakai. Wait. Menunggu. Menunggu. Wake up. Bangun. Bangun. Walk. Berjalan. Berjalan. Want. Menginginkan. Menginginkan. Watch. Menonton. Menonton. Wipes. Mengelap. Mengelap. Work. Bekerja. Bekerja. Write. Menulis. Menulis. Hi everyone, I'm Blanca. Welcome to Indonesian Top Words. Today's lesson, we're going to talk about 10 ways to save the planet in Indonesian. Are you ready? Daur ulang. Daur ulang. To recycle. Okay, the first phrase. Daur ulang. To recycle. Botol dan kaleng dari minuman bisa didaur ulang. Botol dan kaleng dari minuman bisa didaur ulang. Bottles and cans from drinks can be recycled. Funny thing is, in Jakarta, we don't do recycle as good as other countries in the world. It's sad, but some people makes money from this. So you can
gather your own like caps, bottle caps, plastic bottles, or your cans, and you can sell it. And you can make small amount of money. But the one who buy it, they will also like sell it to the bigger agent, and they're also making money from it. So yeah, it's not like everyone is doing it because they want to, but sometimes just to get some extra money. Matikan lampu. Matikan lampu. To switch off the light. Mohon matikan lampu dalam ruangan, yang tidak dipakai. Mohon matikan lampu dalam ruangan, yang tidak dipakai. Please turn off the lights on the rooms that are not in use. Melindungi. Melindungi. To protect. Melindungi. To protect. Pakailah tabir surya untuk melindungi kulitmu. Pakailah tabir surya untuk melindungi kulitmu. Please use sunscreen to protect your skin. Pemakaian ulang. Pemakaian ulang. To reuse. Okay, next one. Pemakaian ulang. To reuse. Pemakaian ulang minyak goreng yang terlalu sering tidak baik untuk kesehatan. Pemakaian ulang minyak goreng yang terlalu sering tidak baik untuk kesehatan. Reusing cooking oil too often is not good for one's health. One of the sample is like in Indonesia, there's a lot of street vendor who sell fried food with this kind of reused cooking oil. Melestarikan. Melestarikan. To conserve. Next word. Melestarikan. To conserve. Mari melestarikan lingkungan dengan penghijauan. Mari melestarikan lingkungan dengan penghijauan. Let's conserve the environment through reforestation. Mengurangi sampah. Mengurangi sampah. To reduce trash. Next one. Mengurangi sampah. To reduce waste, kita bisa mengurangi sampah dengan pemakaian ulang. Kita bisa mengurangi sampah dengan pemakaian ulang. We can reduce waste by reusing it. Peduli dengan lingkungan. Peduli dengan lingkungan. To care for the environment. Okay, next one. Peduli dengan lingkungan. To care for the environment. Saya selalu memakai tas sendiri saat berbelanja karena saya peduli dengan lingkungan. Saya selalu memakai tas sendiri saat berbelanja karena saya peduli dengan lingkungan. I always use my own bag when shopping because I care about the environment. Yes, I do. I always do. It saves money too. Okay. Menggunakan produk ramah lingkungan. Menggunakan produk ramah lingkungan. To use eco-friendly products. Menggunakan produk ramah lingkungan.
to use eco-friendly products. Semua yang dijual di toko ini menggunakan produk ramah lingkungan. Semua yang dijual di toko ini menggunakan produk ramah lingkungan. Everything that is sold in this shop uses eco-friendly products. Really? Okay, I'll buy everything then. Buang sampah. Buang sampah. To throw garbage. Buanglah sampah pada tempat yang sudah disediakan. Buanglah sampah pada tempat yang sudah disediakan. Please throw away the garbage at the provided place. Yes, please do that because it could cause flood, it could cause just stinky places, dirty places. No, I don't like it. Naik kendaraan umum. Naik kendaraan umum. To take public transportation. The next one. Naik kendaraan umum. To take public transportation. Naik kendaraan umum bisa mengurangi gas rumah kaca. Naik kendaraan umum bisa mengurangi gas rumah kaca. Taking public transportation can reduce greenhouse gases. So actually, in Indonesia, greenhouse is glass house. Rumah kaca. Rumah means house, kaca, glass or mirror. Like we don't say greenhouse in green, but we say glass house because the houses are made from glasses. Okay guys, so this is the end of our lesson today. So now you know 10 ways to save our planet in Indonesian phrases. So don't forget to like or subscribe, or if you have a question or any other comments, please do not hesitate to write a comment below. And don't forget to check our website at indonesianpod101.com to check any other lesson in Indonesian. Okay then, sampai jumpa lagi. Goodbye. Going to the mall. Yay, mall! Hi everyone, I'm Blanca, and you're watching Indonesian Top Words. So today we're going to learn about 10 things to do in the summer in Indonesia. So I have to let you know that we don't have like summer, spring, autumn, and winter. So it's always like summer all year long. It's very good. So I'm not saying that you don't need these 10 things because we also have like vacation, but it's usually school vacation. So, or office vacation. So yeah, it's always summer in Indonesia. Okay, the first thing. Bersantai di pantai. Bersantai di pantai. To relax at the beach. Bersantai di pantai. To relax at the beach. Saya suka bersantai di pantai saat akhir pekan. Saya suka bersantai di pantai saat akhir pekan. I like to relax at the beach on the weekend. Belajar memasak masakan Indonesia. Belajar memasak masakan Indonesia.
To learn to cook Indonesian food. Belajar memasak masakan Indonesia. To learn to cook Indonesian food. Saya akan mengikuti kelas memasak masakan Indonesia. Saya akan mengikuti kelas memasak masakan Indonesia. I will take an Indonesian cooking class. Yes, I think you should. Learn how to cook Indonesian. Start with nasi goreng, fried rice, mie goreng, fried noodle, and so on and so on. And you have to learn this because it's the best food, one of the best food in the world. Okay? Makan barbecue. Makan barbecue. To have a barbecue. Makan barbecue. To have a barbecue. Saya lebih suka makan barbecue di restoran. Saya lebih suka makan barbecue di restoran. I prefer to have a barbecue at a restaurant. Makan barbecue or to have a barbecue, it's not a very usual thing we do at home in Indonesia because we can just go to a close street vendor and they sell like grilled chicken or grilled fish, and it's easier. You don't have to prepare anything by yourself and just pay and leave. Yeah, you should try. Sate ayam. That means like grilled chicken. So good and cheap. Pesta semalaman. Pesta semalaman. To party all night. Next thing to do is pesta semalaman. To party all night. Mereka pulang jam 5 pagi setelah pesta semalaman. Mereka pulang jam 5 pagi setelah pesta semalaman. They went home at 5 o'clock after partying all night. Berjemur. Berjemur. To get a tan. Berjemur. To get a tan. Dia sedang berjemur di balkon. Dia sedang berjemur di balkon. He is getting a tan at the balcony. So I don't think this is what Indonesians usually do because we already have a tan skin, so we don't do berjemur or to get a tan. Pergi mendaki. Pergi mendaki. To go hiking. Pergi mendaki. To go hiking. Kami akan pergi mendaki akhir pekan ini. Kami akan pergi mendaki akhir pekan ini. We will go hiking this weekend. Bekerja paruh waktu. Bekerja paruh waktu. To work a part-time job. Bekerja paruh waktu. To work a part-time job. Setiap hari Senin dan Selasa, saya bekerja paruh waktu di kafe. Setiap hari Senin dan Selasa, saya bekerja paruh waktu di kafe. Every Monday and Tuesday, I work part-time at the cafe. Bersenang-senang dengan teman. Bersenang-senang dengan teman. To have fun with friends. Bersenang-senang dengan teman. To have fun with friends. Saya sering main ke mall untuk bersenang-senang
dengan teman. Saya sering main ke mall untuk bersenang-senang dengan teman. I often go to the mall to have fun with friends. This is so true. Yes, we hang out at the mall every time when I was at school. You know, mall is like the center of entertainment. We can do window shopping or just eating lunch, eat dinner, or just eat ice cream, yogurt, or just buy coffee and sit in the cafe for hours and hours and talking, and that's it. Just small. It's like everyday ritual going to the mall. Yay, mall! Mengikuti sekolah musim panas. Mengikuti sekolah musim panas. To attend summer school. Okay, and the next one. Mengikuti sekolah musim panas. To attend summer school. Adik saya akan mengikuti sekolah musim panas. Adik saya akan mengikuti sekolah musim panas. My sister will attend summer school. So as I said before, we don't have summer or winter or autumn or spring. So in this case, it's true if he or she will attend summer school abroad. Yeah. It could be, wait, summer, it's always like August, July, but I'm not sure. Probably it's only different in Australia. Is that correct? I don't know. Tell me in the comments. Di rumah dan main internet. Di rumah dan main internet. To stay inside and browse the internet. I like this one. Di rumah dan main internet. To stay inside and browse the internet. Kalau hari libur, biasanya saya di rumah dan main internet. Kalau hari libur, biasanya saya di rumah dan main internet. On holiday, I usually stay at home and browse the internet. So we have a saying for this in slang word, means too lazy to go out. And the slang word is mager. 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 It's from the words males gerak. It means too lazy to move or go out. And this usually when it's rainy outside or too hot, which is usually every day. Are you mager? Males gerak? Too lazy to move when it's raining? Then I'm the same with you. Okay guys, this is the end of our lesson today. So now you know 10 things to do in the summer in Indonesia. Be sure to like if you like this video or subscribe. And don't hesitate to write any comments or question on the comment section below. And don't forget to check our website at indonesianpod101.com to check any other lesson in Indonesian. Okay, I hope you enjoy this video. And sampai jumpa lagi. Goodbye. Anjing. Anjing berbulu tebal sedang berlari mengejar sebuah bola. Berlari-lari, melompat, dan tidak tertangkap.
Tikus. Tikus sedang memakan sebuah anggur. Nyam-nyam, kunyah-kunyah. Tupai. Tupai merah sedang duduk di pohon memakan sebuah kacang. Mengunyah-ngunyah dan melahap, mengunyah-ngunyah dan melahap. Kucing. Kucing hitam sedang berjalan melintasi layar. Berjalan, berjalan, berhenti, dan berjalan. Kelinci. Kelinci coklat sedang memakan daun di taman. Mengunyah-ngunyah. Anjing berbulu tebal sedang berlari mengejar sebuah bola. Tikus sedang memakan sebuah anggur. Tupai merah sedang duduk di pohon memakan sebuah kacang. Kucing hitam sedang berjalan melintasi layar. Kelinci coklat sedang memakan daun di taman. Babi. Babi-babi sedang beristirahat di bawah sinar matahari. Tidur-tiduran, bermalas-malasan. Domba. Domba sedang memakan rumput hijau. Terus-menerus mengunyah-ngunyah. Kambing. Kambing-kambing sedang bermain di peternakan. 3, 2, 1. Dor. Ayam. Ayam dan anak ayam sedang mematuk makanan mereka. Mematuk dan berjalan. Mematuk dan berjalan. Sapi. Sapi-sapi sedang merumput di ladang. Berjalan dan memakan, berjalan dan memakan. Babi-babi sedang beristirahat di bawah sinar matahari. Domba sedang memakan rumput hijau. Kambing-kambing sedang bermain di peternakan. Ayam dan anak ayam sedang mematuk makanan mereka. Sapi-sapi sedang merumput di ladang.
Gurita. Gurita sedang berenang di lautan. Dorong tarik lagi. Dorong tarik lagi. Ikan lumba-lumba. Ikan lumba-lumba sedang berenang di lautan. Berenang dan melompat, berenang dan melompat. Ikan hiu. Para ikan hiu sedang berburu makanan di air dangkal. Bolak-balik, bolak-balik. Cumi-cumi. Cumi-cumi sedang berenang di dekat terumbu karang. Mengayuh naik dan turun, kiri dan kanan, ke setiap arah. Ikan pari. Ikan-ikan pari sedang berenang di atas terumbu karang. Mengambang dan meluncur, mengambang dan meluncur. Gurita sedang berenang di lautan. Ikan lumba-lumba sedang berenang di lautan. Para ikan hiu sedang berburu makanan di air dangkal. Cumi-cumi sedang berenang di dekat terumbu karang. Ikan-ikan pari sedang berenang di atas terumbu karang. Semut. Semut-semut sedang mengangkut makanan. Mengangkut makanan dan bergerak cepat. Cacing hijau. Cacing hijau sedang merayap di pagar kayu. Naik, maju, naik, maju, naik, maju. Kumbang kecil. Kumbang kecil sedang menuruni ranting pohon. Turun ke bawah satu persatu. Lebah. Lebah sedang menyerbukan kembang kuning. Lebah yang sibuk, terus bekerja keras. Kunang-kunang. Kunang-kunang sedang berterbangan di atas ladang gandum. Naik turun, kiri dan kanan, bolak-balik di mana-mana. Semut-semut sedang mengangkut makanan. Cacing hijau sedang merayap di pagar kayu. Kumbang kecil sedang menuruni ranting pohon.
Lebah sedang menyerbukan kembang kuning. Kunang-kunang sedang berterbangan di atas ladang gandum. Badak. Badak hitam sedang berjalan di padang rumput. Melihat dan mengamat, melihat dan mengamat. Kuda zebra. Kuda-kuda zebra saling menggosok-gosokkan lehernya. Menggosok dan menggaruk, menggosok dan menggaruk. Gajah. Bayi gajah sedang bermain dengan kotoran di kebun binatang. Dikumpulkan, dilempar, dikumpulkan, dilempar, diulang-ulang terus. Monyet. Monyet-monyet sedang memakan semut-semut dengan ranting. Masuk, tarik, makan. Masuk, tarik, makan. Jerapah. Jerapah-jerapah sedang memakani daun-daun dari pohon di kebun binatang. Mengunyah dan melahap. Mengunyah dan melahap. Badak hitam sedang berjalan di padang rumput. Kuda-kuda zebra saling menggosok-gosokkan lehernya. Bayi gajah sedang bermain dengan kotoran di kebun binatang. Monyet-monyet sedang memakan semut-semut dengan ranting. Jerapah-jerapah sedang memakani daun-daun dari pohon di kebun binatang. Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Indonesian ebook before it's gone.